fa un culo almeno prima potevi vedi chi era potevi insultarlo ma manco quello prima c'era il ping di ogni giocatore poi ah no ma vedere il ping via adesso non si capisce se qualcuno lagga se qualcuno vede bene se qualcuno potrebbe avere un culo vede bene di lag no vabbè perché prima dici vabbè quello c'è duecento quello c'è gli occhiali apposta quello è un cesso già lo sai che farà schifo ma invece adesso no ping non lo vedi più posso capire che il ping dice vabbè potresti sfruttare un vantaggio frate sclero come un dannato ma pure a me me la torto allora hai messo il livello quindi non puoi avere il bordillo io vado bot andiamo top chi va top e chi va bot presa volano come giù va chi vorrà ne ha minchia si innamora ora ma che bello e amica fa burdello ma come l'italiano cazzo ammazzano ammazzare signori ho sblocato da sped più utile a livello 1 presa o anche a poste che è successo prime sangre prime sangre prime sangre oh guarda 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 con mezzu ma chi mora e amica si innamora che fai' trovato no oh sono in tre quas anzi si è finita torniamo a senzi mi trovo mi senti torniamo a senzi oh c'è la barra clica di venta oh ma è mignon qua è sparato o no sono arrivato metti la wad da sotto non ce lo ha messo a rinno non mi dire che fanno il remake frate perché prendo la madonna amare gli sputino l'occhio su ente 4 conto a me chiama asta la pagina boie rip un tremolo mi cityè palo m vasto non c'è 가능 dccurai bos 위해 mimi possiamo KO tiρί l'altro 서울 angle 7 stupido andiamo o sta arrivando qualcuno vuole che bello master y non ma questa che sta a fare tanti prego sapona come il suo pacchi foro e amica si innamora uva che bello e amica fa bottella molino ho preso master y io gli prendo un ebola e che puoi fare tu mongoloi dove ne accade ste banana oh mi hai shottato lillo fa danno fa danno prisa occhio occhio che c'è uno caga da putta come la catapulta la catapulta la storia e due specchi video ecco è partito ahhh sta ammucciando puttana è cammuta fa stun stava ammucciato se voglio ammucciar oh vado back che c'ho item bellini vai vado c'è scritto proprio sopra item bellini acquistabili chi? e tu che fai da questi? che fai del mio primo che dici giochiamo? che fai del mio primo è stato adratito un tempo e vabbè succede sei conna sei diventato un cerbiatto dica oh salve ah il clone era figlia di su che è minchata ma e colun dici amaca ehi ooooooooo matto il pacchetto è bello e la minchia fa burda copia sai fermo con sto pio se ti fa po piu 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 oh sta beccando eh ponderati non è bello nooo ma se lo vuole ma infatti è mai questo sforzo? o no? mh? non ce l'ha fatto ma io non lo faccio come funziona sto personaggio ma quale nico? no eh si eh sette blocca cioè c'ho la riga questo ma è da WV mi faccio bene o no? oh quasi preso eh che la bozzetta che? io preferisco oh è morto è morto oh è morto è morto si si aspetta aspetta si si aspetta aspetta in modo liberi aspetta aspetta si si aspetta aspetta si si aspetta aspetta mongoloida aca vasucalaopiddu mongoloida ciao li vasucalaopidda mongoloida allora se ho 2,2 secondi e il mio sunno dura per 2,5 secondi ahahah ma cosa mi dice che lo sunno è permanente? oooh ma che lo sunno è permanente? ma che 2,2 fa un pesce? oh io se ne andato a bottless prendiamo la tower ok svenuto nel mio studio ancora c'è una ultima tx c'è più invece da dare d'attacco quando esce io vado back oh cazzo mi ha prezzo un saluto tibot eh ne sono accorti volano volano vai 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 sputri morto grande origini quindi l'uccello numero uno francesco mi la mangia tu oh no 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 quello no eh Vai vai! Cucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucucuc Non c'è cacca, è sicuro Per sé, eh? Ok, dillo, mi sento un nuovo culo No, ma ha fatto comunque un bel battito alla ulti Oh, supercalio! Oh, l'ha presa! Guarda che bravo, l'ha presa ancora! Oh, ancora! Ulti! Bastarda! Guardi! Guardi! Ma caccaio di un guaddo, butta la Sama! I pinescalzi del signor so bello! Oh, pesa! Ah, picchia stendo lo culo! Oh, picchia stendo lo culo! Oh, guarda chi c'è qui, cacchio! Tu cacca, picchia stendo lo culo, l'hama di Rampanasirac Eh, vabbè, son morto deve vingare No, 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 dai perché io ti voglio bene! E tu così mi maltratti proprio! Sono morto, e invece no! Ah, su, cazzo! Eh! No, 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 no! Oh, che bello! E muori! Oh, che bello! Oh, ma perché Mastery fa tutto sto danno? Oh, ma dove c'è stunnato come Deo Comando sto cazzo di stronzo? Stava fermo, stava! Oh, che bello! Porca la miseria! Cioè, oh, gli metti il cito intorno, gli mette! Beh, mica lo devi ingabbiare, devi stunnare! Non è un porco! Porca la miseria! Sta fermo! Sturno! Facilissimo! No! Lo circondo, gli metto il muretto intorno, faccio il muro di Trump, guarda, guarda, lo so forte! Ah, fa cacare! Forca la miseria! Che culo, tale che culo sto testa di merda! Eh, lo so! Oh, ma non sto capendo perché! Non mi sta facendo bindare i tasti del mouse! Cancel! Oh, guarda il tito! Guarda il tito! Che bello! Tali quando fu un ciccio su, nera, puttana! Passate al super dal gioco e per una settimana in mezzo diventa il paraplegio! Io tu poi non stava pigliando, manco una tacca! Eh, manco una tacca sta pigliando! È sopravvissuto! Pigchiala, pigchiala, puttana, pigchiala, eh! Ahahahah! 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 No, ha preso il stunno! Iiiiiiii! Oh, puttana tu! Ne sei messo, signore! Oh! Fammi spammare le Q, dai! Aspetta che mi faccio tornare la ultimate! Ah! I pini! Ahahahah! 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 Oh! Quello, quello! Oh! Qua dietro, è qua dietro! I pini scansate ne sono un coglione, gli sono entrato dentro la bocca! Oh! Ho killato qualcuno! Mi sa, Galio! No! Nooo, Nico! Per gli amici Nicola! Ok, ok! Ahahah! Ahahah! Ma tali quanto è figlio di suo camminchia, sto timo! Ahahah! Bellino, eh! Mi mi! Iii! Ah, che cosa? L'ho commentato! Oh, magari te serve una mano! Viè! Via! Faccio io, faccio! Tranquillo! Tica! Oh! Ciao, Galio! Oh! Tu chi sei? Ah! Morto sei! Non lo so più! Mi è partito l'ignoranza, vede! Aspetta cos'è! Non è niente! Morto! Spremuto! Spremuto! C'è parte un lembolo, Ponzio Conno! Allora... Non è più sui mostri... Guarda quel timo! Guardalo! Ma come fa? Voi come? Velen... Più... Più fungo... Più... La fiamma! Ma perché se io clicco qua ho mettato da... Eh no! Che timo che scappa via! Oh ma là? Vai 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 vai! Non è quanto ci stanno? Ah non lo so io! Mamma mia! Mamma mia! Non ho preso nessuno! Vai Fianzini vai che ti vedo un po' asciupato mamma! Eh! Mastirino! Eh porca la miseria! Stilato! Era il Vigo quello! La Mastirino? Dov'è che stava la Mastirino? Vabbè il Vigo è stupato! Stato qua a Mastirino! Se era Mastirino non ci va! Oh guarda! Oh! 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 Ma che è un cesso? Tutto mio! Arrivo la Penta! Arrivo la Penta! Oh ma che cassa diiii! Che cosa? Oh! Eh! E' con le talidi! Stasci tua! Ma te levi! E' con le talidi quello! E me ne so colpo! Mi ha sciuttato con colpo! Mi ha sciuttato! Ma tutto è sciuttato con colpo! Ma tutto è sciuttato con colpo! Vattene Zantiboket! Vai via! Zantiboket! Mamma mia quanto me la sento soccata! Proprio me la soccano! Tavamo a tirare fino alla sera! Senza pensare che ci manco una volta! Ah ma sono leggendario! Ma stava a dire! Io ho solamente 19 kg qui! Ma da pochi pochi! Mamma mia! Ho i video! Non si muovono! No! Ecco nico per gli amici Nicola! Oh! Ma è laggo? Ok! Ok! Ora tu hai sciotto! Ah! Quindi ora sei morto! Ah! Ma l'ho preso! Ah! Non lo sapevo! Ah! Ma l'ho preso! Ah! Scusa! Ah! Ma pure tu stai qua! Ah! Scusa! Non lo sapevo! Oh! Ciao! Ma che gli e te siamo amici? Occhio che tu sia! No! No! M'è un piccolo! Ah! Ce l'ha accampato di 5 minuti e mi ha 2007. Ah! C'è un po' del mongoloido! FESCU! Ah! Ma io ci penso! Tranquillo come la stade! Ora tu la vedi questa torre! TUC! TUC! E che tu è morto! Mongoloido! No! Madonna Franziglia il che field! Vieni che sto io? Ah! Di video! Penta, penta Iiii Ma no, cazzo vado Vattene via B I Bergamo, vado via Mamma mia Presa Tali, tali, tali Presa Scazzato Trrr Ho fatto cresciare Penta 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 Nooo, arriva il Paicaro Ma dove l'ha tirata la ultima? Occhio Tranquillo, io non c'è caso in due Uo, panico, vai c'è Pfff Oh, guarda che c'è, questo è amico nostro Occhio, ti hai detto che se ci partono i 5 Nooo Nooo No, Mastery, nooo, però Chi l'ha visto Mastery? Devo fare il pazzotto Eh, Mastery l'avevo visto F***a Eh, prima di te, lei la può mettere pure sulla torre, quindi E' il pusho comunque, fai che un cazzo Vabbè che cazzo me ne frega me Io c'ho il diesel Pim, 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 pim Il bastone del vuoto Ho premuto solo air Uuuuh Eh, no, pro Mastery, no Si fanno ste cose Povera Nicola Arrivo Io sono a pusho Un'altra volta di cazzo Oh, non finite, non finite, non finite E chi vuole finire? Non finite, non finite Arrivo, sta finendo E' finita E' il tito, e' il tito va E' il tito termina Allora, se io mi fermo qua e faccio così Teoricamente Teoricamente sei buono Ok, esatto Proprio così Esatto Proprio così Esatto No, no, no Così non si fa Così non si fa Mamma, ti ho insegnato Ciao, Galio Benvenuto Io e te siamo amici Non finite Fateli difendere Fateli difendere Andatevele andate No, no, no No, no Fra, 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 fra No, no Fra Voglio arrivare a 30 kill fra Almeno quello per fuori No, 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 no Dai, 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 per fuori Sneaky, sneaky Sneaky, sneaky Sneaky, sneaky No, miiii Sneaky, sneaky In generato manco una volta Buona miseria 30 kill mai Vieni Adesso c'è in questo periodo Io Francesco Io zanti pocket Tanti pocket Tanti pocket Meno E allora Ho preso una casta Perché il signore Ville ha preso S Che bravo S meno Perché mi avete fatto morire Pezzi di merda Se no era S Se no mi facevate morire Era S Sei vero ma giusto Bastardi